Churuda fighter jet Kaibada pilot ani Sikhre. Rajasthan ki Churu haina khangnaba mafam amada fighter jet ama Kaibada gi thodokta pilot ani Sikhre haina PTI gi report amana phongdorakli. Report asigi matung ina fighter jet adu India gi Air Force na seasonariba Jaguar haina khangnariba matik mayai leiraba land gi plane amani. Fighter jet adu kari karamba maram na kaikhibanu haibagi chapchaba maram khangbangam dina leiri. Indian Air Force ki maikaidagi phongdorpagi matung ina Jaguar haina khangnaba fighter jet adu training mission amagi manung channa tauringai manungda pokhairakhibani. Indian Air Force na Jaguar fighter jet adugi matau karamna kaikhibanu haibagi chapchaba maram khangdokpa ngamnanaba court of inquiry chathanaba order thokre. Fighter jet adu Suratgarh hariba mafam adudagi take off tawkhibani. Aduga laibak thiba thodok adu Rajasthan gi Churu gi manungda channa laiba Ratnagar haiba mafam aduda thokibani. Fighter jet adu kare haibna hek pau phangbaga panthadana Indian Air Force ki team singna helicopter ani sizinaduna thodok thokpham tamna chatuna yengsinkre. Panba yabadi tha ahumgi mamangda Jaguar fighter jet ki accident ani rak thokibasu laikhrabani. Thodok adu laikhidraba pilot ani adu imung manung singi miyoida Indian Air Force ki maikaidagi pau fauna bagaloina na tangai fadana pangthokadaba thabak thoram singi matangdasu pau pikre haina report asina makata na phongdorakli.